Tu crois avoir déjà tout vu dans un avion? Attends de voir ce que des passagers ont laissé derrière eux. Le dernier truc, c'est du jamais vu. Un homme a embarqué avec un serpent de 1,50 m, tranquille, comme si c'était un animal domestique. Mais le pire, c'est qu'il a fini par l'oublier dans l'avion. C'est un enfant qu'il repère lors d'un autre vol. Serpent capturé, plus de peur que de mal. À Kolkata, pendant un simple nettoyage, le personnel est tombé sur $1 million en or dans les toilettes. Un trafiquant a flippé de se faire attraper par les douanes et a préféré tout abandonner là. Le dernier va vous choquer. À l'aéroport de Maurice, on a retrouvé un bébé vivant dans la poubelle des toilettes. Sa mère a accouché pendant le vol, puis l'a laissé là. Le bébé a survécu.